nanglitum ningkan ingkoi sose pen kachesong, nanglitum methang alongle phelang chelong nangji pu, nanglitum alongle along kedo Bihari atum nangkacherai pi-et labangso alongle nanglitum aron ateng pen kachedan, aron ateng pen chedansi pini arni an hailo. Lasi labangso aron along, labangso kachedan voi esek along komat masi nanglitum along nangcherap chetudun abangphu atum aphan pachini-ikji ma lo? Oh, mane chedandun, mane cherapdun ke do-ulo. Seta isi alam abangke hailuding lason lo tema Guwahati along. Mane laso ahut abangke neli abangke laso Guwahati abangke damdedet si, damdepin lang, lason an thakthak lo. Athe hadak abangke tovar ta chinine. Athe damdepin lang chininedetlo. High Court lo. Aphi High Court case pidet non Bihari atum. Lasi laso ahut abangke thik Guwahati Karbi hostel alongsi chetongchitlo. Lasi kosonlo pu birta korilo, amatsi, oh, lason lason sir. J.I. Kathar sir aphansi karjulo. Lasi J.I. Kathar sir abang ta pulo. Ko dak seta advocate damnang, advocate along damnang, si dak seta hadak ke karjudam sinang, hadak koson ma advocate ke puji. Lasi J.I. Kathar sir pen nelitum damrappetlo, lasi hadak abangke advocate along chetonglo, lasi advocate abangke pulo je ne ta chininelang, lasi nang sangkong oi, penap adap re, dak seta ne High Court along inquiry kori damlang, la-ansi nang birta nangpipo pusi pulo, Soronia sir ta, advocate abang ta, lapen J.I. Kathar sir abang ta pulo, je Karbi akhei apot nang langpidun pakka nangji. Athe mang chininepin, kilu kilom lasonlo hailubing, pini kethe kere tedu kali, amat langdun pakka noi pusi sir J.I. Kathar sir ta, advocate aphan Soronia sir aphan ta pulo. Nelitum durappetlo. Lasi nangli, neli chininepin alam ta non advocate aphan chini tekanglo. Lasi non High Court pen ta order longlo, hailo, lapen haidet pen non pini eviction ta eviction lo, lasi nangli ta laso ahut High Court along, laso budhi suri kipidun apot, nangliphan ta neli chorolo. Advocate amen pachini-ikji ma? Oh, advocate abangke pu-an chini do Soronia sir, Soronia advocate. Lapen Arkoi Ingti Kathar. Arkoi Ingti Kathar. Alangli abangke la J.I. sir asopo lo. Lasi alangliphan ta chorolo. Mane lapu-an Guwahati damdepin lang lapu abang neli pulo. Guwahati la first kedam asonlo. Pare haladak High Court along ladak sir atum pen chetonglo. Sir jongsi haladak, halaso ahut jongsi sir jongsi abang avedet, ba chetongdamdedet pu asonte nepo abangke kamanghu abang dokokpo. Lasi non la Guwahati pen High Court pen degree angkelong, ba kehai along kelong ta la J.I. sir si palong pusi pudet nelo. Lasi jongsi J.I. sir jongsi hadak chetongdamdedet pu pulote la case abang ta case chet pathek muni. Lalo lapen J.I. sir abangke la Soronia ukil pu do advocate lapen alangli asopo Arkoi Ingti Kathar alangliphan ta langdun pakka noi. Ante ladak nelitum Karbi akhei labang palongdun vekot pusi pukanglo. To alanglitum ta bo-ipo pulo, alanglitum ta kabo-i ajok High Court pen ta case ta nangchondetlo, alanglitum ta suri suri kachoro abang piparpik anlo. Lapen J.I. sir aphan pujok plotlo. Pansose Arnam achithi papo ding pu kachoro si pikronglo.